mjenje Wótca, Syna, Ducha Swjateho. Amen. Knjez budź z wami. Lubi wosadni, lube dźěći, je dźak za Bože žnje, kotryž dźens nas tu hromadźe zwjedźe do našeje farskeje cyrkwje. Jako prěnje chcemy, zo byšće wy, dźěći, Bohu zaspěwali jedyn dźak. Wobroćće so jónu k knjeni Roblowej, ta za wami steji. Ławkach sobu čińće, no. Trjebamy našu ruku, pokazać. Brynkolace hwězdy, brynkolace hwězdy, brynkolace hwězdy, štó stwori? Brynkolace hwězdy, naš krótón Knjez. Štó stwori? Žórłowace morjo, žórłowace morjo, žórłowace morjo, štó stwori? Žórłowace morjo, naš krótón Knjez. Štó stwori? Zlětowace ptački, zlětowace ptački, zlětowace ptački, štó stwori? Zlětowace ptački, naš krótón Knjez. Štó stwori? Njebje a mje, njebje a mje, njebje a mje, štó stwori? Njebje a mje, naš krótón Knjez. Štó stwori? Brynkolace hwězdy, žórłowace morjo, zlětowace ptački, štó stwori? Njebje a mje, naš krótón Knjez. Nětk wostańće, wokomik stejo. Přińdu něke z ministrantomaj dele před tón krónu, tam so stupimy ze składnikom, potom požohnujemy was a wšitke dary, kotřež sobu přinjesli. Z ruku, no. A što jen hišće trjeba? Jasne, to tu wšitko je, no. Wšitke dary tu mamy, a něk chcu ja te dary poswjećić. Něšto sće mi pobrachuje. Ja mam kadnik, tón so kuri, to wonja, je wonjo. Haj, ale něšto sće mi pobrachuje. Hrajće ma tam je. Tam něšto steji, štož my trjebamy. Štó dźe mi jemo přinjesć? No, přinjes. Wulkotnje zapłać Bóh, to ta swjećena woda, kotruž pobrachowana je, no. Něk so modlimy. Božo, Stworićel sy njebjes a zemje. Wšemu sy dał porjad, kotryž zamóžemy póznać a wobdźiwać. Čłowjeka sy postajił, zo by nade wšej stwórbu knježił a tebi, swojemu Stworićelej, samomu słužił. Jemu sy nawdał, zo by sej zemju poćisnył a bohatstwo zemje sprawnje wužiwał. Wjeselimy so dźensa, lětušich žnjow, a prosymy će, žohnuj tute płody, kotrež dźakliwje z twojeje ruki přijimamy. Žohnuj wšěch, kiž su je přihotowali a kiž su je přinjesli. Daj tež chudym a łódnym nazhonić twoju miłosć a dóstać podźěl na twojich darach. Wo to prosymy přez Chrystusa, našeho Knjeza. Amen. Něk ja tu swjećenu wodu wzać, pokrjepić te płody a was a wšu wosadu. Tak njech žohnuje wšo wšehomócny a miłosćiwy Bóh, Wótc a Syn a Duch Swjaty. Amen. Płody su žohnowane. Zapłać Bóh wam za waše sobudźěło. Wy póńdźeće nětko do ławki, my so Bohu wołamy z Kyrie a potom sćěhuje Gloria. Chwała Bohu we wyšinach. Módlmy so. Dźakujemy so ći, Božo, zo so mócnje wo nas starajo nam płody zemje dawaš. Daj, zo bychu płody twojeje miłosće we nas zrawili, sprawnosć a lubosć. Wo to prosymy přez našeho Knjeza a Zbóžnika Jezusa Chrystusa, kiž je z tobu a Ducha Swjateho žiwy a kraluje wot wěki na wěki. Słyšimy čitanje z knihi Numari. We wonych dnjach zestupi Jahwe w mróčeli a rěčeše k Mojzesej. Wza wot ducha, kotryž běše na nim, a połoži jeho na 70 staršich. Hdyž bě duch na nich zestupił, wzaja jich profetiska ekstaza. To so pozdźišo hižo njewospjetowa. Dwaj mužej wostaštaj w lěwje, jedyn rěkaše Eldad, druhi Medad. Hdyž na njeju spadny duch, běštaj sobu zapisanaj, njeběštaj pak z lěwa wušłoj. Jeju wzaja w lěwje profetiska ekstaza. Słužownik doběhny tuž a wozjewi Mojzesej: Eldada a Medada je w lěwje profetiska ekstaza zajała. Tu wotmołwi Nunowy syn Jozua, kiž bě wot swojich młodych lět Mojzesowy słužownik: Knježe Mojzeso, wobaraj to himaj. Mojzes jemu wotmołwi: Moriš so ty za mnje? Zo by Jahwe ze wšeho ludu profetow sčinił, zo by Jahwe swojeho ducha na wšěch połožił. Słyšeli smy słowo Bože. Poswěć nas prawdźe. Knjez budź z wami. Słowa swjateho sćenja po Marku. We wonym času rjekny Jan, jedyn z 12, Jezusej: Mištrje, smy widźeli, kak wuhonja jedyn, kiž njechodźi z nami, w twojim mjenje złych duchow, a smy jemu to zadźěłali. Jezus pak rjekny: Njezadźěłajće jemu. Nichtó mjenujcy, kiž w mojim mjenje dźiwy čini, njebudźe zdobom zlě wo mni rěčeć móc. Přetož štóž njeje přećiwo nam, je za nas. Štóž was napoji ze škleńcu wody, dokelž sće Chrystusowi, zawěrno praju wam, tón swoje myto njezhubi. Štóž pohórša jedyn z tutych małych, kiž do mnje wěrja, tomu by lěpje było, zo bychu jemu młynski kamjeń wokoło šije powjesnyli a jeho do morja ćisnyli. Hdyž će twoja ruka k hrěchej wabi, wotrup ju. Lěpje je ći bjez ruki zastupić do wěčneho žiwjenja, hač z woběmaj rukomaj woteńć do hele, do wohenja, kiž ženje njehasnje. A jeli će twoja noha pohóršuje, wotrězaj ju. Lěpje je ći chromemu zastupić do wěčneho žiwjenja, hač z dwěmaj nohomaj ćisnjeny być do hele. Jeli će pohórša twoje woko, wutorhń je. Lěpje je ći z jednym wokom dóńć do Božeho kralestwa. Štóž je jónu na rjedźe, přińdźe prošu horje. Dwaj bratraj. Dwaj bratraj bydleštaj na horje Morja. Młódši měješe žonu a dźěći. Starši z njeju njebě ženjeny, bě sam. Bratraj wobdźěłaštaj hromadźe polo, syještaj a žnjeještaj. Po žnjach rozdźělištaj płody do dweju samsneju dźělow. Kóždy měješe swój nóclej pódla swojich płodow. Starši bratr njenamaka měra w nocy a rěčeše w swojej wutrobje: Mój bratr ma swójbu a ja sym sam, bjez dźěći, a tola sym runje telko płodow dóstał kaž wón. To njeje prawje. Wón stany, wza něšto płodow a połoži je tajnje k płodam bratra. Potom so lehny a wusny. W samsnej nocy, něšto pozdźišo, pak wotući młódši bratr. Tež wón bě w myslach při swojim bratrje a rěčeše w swojej wutrobje: Mój bratr je sam a nima dźěći, štó budźe so w starobje wo njeho starać? Wón stany, wza něšto płodow a połoži je tajnje k płodam bratra. Potom so lehny a wusny. Słónčko schadźeše, bratraj wotućištaj a widźeštaj, zo měještaj wobaj samsne mnóstwo płodow kaž wječor do toho. Wo tym pak njerěčištaj. W přichodnej nocy čakaštaj wobaj, doniž tamny njewusny. Potom stanyštaj, wzaštaj dźěl płodow a donjeseštaj je bratrej. Wosrjedź puća so zetkaštaj a spóznaštaj, kak derje jedyn z druhim měni. Pušćištaj płody a wobjimaštaj so w bratrowskej lubosći. Bóh w njebjesach pak hladaše na njeju a rěčeše: Swjaty, swjaty, njech je tute městno, tu chcu mjez ludźimi bydlić. Sće wy móhli derje hladać? Widźeli wšitko? A derje słyšeć? Dźělić. To je był tón tema toho hračka. Dźělić, tež druhemu něšto popřeć. Hdyž my dźens do cyrkwje hladamy, widźimy prědku telko wjele płodow. Wy sće widźeli, kak su so neple zběrali a kak su te wulke cuchinje nadobo narostli a su so žnjeli, so mjez sobu darowali. Wjele płodow sće wy doma porjadnje wučesali, wumyli a dźensa sobu přinjesli za žohnowanje. A to wšo, zo bychmy sej wuwědomili, wot njeho, našeho Knjeza, to wšo dóstanjemy. Wězo tež wy wěsće, hdyž mać nakupować chodźi, njechodźi wona na polo. No, hdźe wona to dźo, hdyž so nakupuje? Hdźe so pola was nakupuje? W Kamjencach. No, to najbóle tak jo. Do Kamjenca so jědźe, tam so do Netto dźo, abo do Kaufland, abo do podobneho. Tam so kupi najbóle tež płody, abo někotři du tež burej a tam sej kupja, ale skoro nichtó njejědźe do zahrodki, do swojeje a sej wurěje něšto, abo zběra sam neple. My to kupimy. A tola my wěmy, zo to wšo njeje samozrozumliwe. Ale zo by něšto rostło, što je trjeba, zo by něšto rostło? Słónca? Što šće wjac? Radiški. Haj, što šće wjac? Što trjebamy, zo by něšto rostło? Wjeselo na tym, zo móžeš dźěłać, što šće my wjac trjebamy? Trjebamy lóšt a lubosć za dźěło, a što my trjebamy, zo by něšto rostło? Woda. Haj. Słónco, woda, lubosć k dźěłu, to wšo je trěbne, dowěra, zo by wšitko tež tak so hodźało wuwiwać, kaž je to za naše žiwjenje trěbne, a wosebje, kaž smy dźensa z toho hračka znowa wuknyli, trjeba je lubosć k druhemu, zrozumjenje za druheho. Hdyž so jako wosada zetkawamy, potom myslimy wězo tež na wšitkich tych, kotřiž nimaja, štož my mamy. A tohodla prajimy Bohu dźak, zo my mamy, a prosymy, zo by wón tež tych wobdarił, kotřiž nimaja. A zo by nam, hdyž je trjeba, tu móžnosć dał tež skutkownje pomhać. Tohodla wězo tež so za druhich zběra, so za druhich modli, to tež dźensa tak činimy, našu modlitwu woprujemy za wšitkich, kotřiž trjebaja Božu podpěru a tež našu podpěru. Tež tohodla budźe dźensa popołdnju znowa wulki nyšpor na łuce za hatkami, ze zapřahami, kotrež znowa tež na to pokazuja, zo we zhromadnosći wěriwych so wšo to radźi, k čemuž smy powołani. Njech Bóh nam wšu prócu žohnuje a wšěm njech žohnuje tu prócu, kotřiž su za dźensa nałožowali, zo by wšitko było tak rjenje wupyšene we wołtarnišću a zo bychmy móhli telko korbikow w cyrkwi dźensa witać jako dźak za Bože žnje. Nětko chcemy zhromadnje stanyć a wěru so modlić a potom słyšimy próstwy. Wěrju do Boha, Wótca Wšehomócneho, Stworićela njebjes a zemje, a do Jězu Chrysta, jeho jeničkeho Syna, našeho Knjeza, kiž je podle toho Ducha Swjateho narodźeny z Marije Knježby, ćerpy pod Pontiom Pilatom, skřižowany, wumrěł, był pohrjebany, zestupił do předpolnja, třeći dźeń je z mortwych stanył, spěł je do njebjes, sedźi k prawicy Boha, Wótca Wšehomócneho. Tam přińdźe sudźić žiwych a mortwych. Wěrju do Ducha Swjateho, do swjatu katolsku cyrkej, zhromadźenstwo swjatych, wodawanje hrěchow, zrowastanjenje mjasa a wěčne žiwjenje. Amen. Božo, kotryž nas bohaće wobdaruješ, pomhaj wšitkim w nuzy. Prosymy će, wusłyš nas. Božo, rozswětli tych, kotřiž steja před rozsudami. Prosymy će, wusłyš nas. Božo, wuliwaj do nas swoju lubosć, zo bychmy w lubosći mjez sobu rostli. Prosymy će, wusłyš nas. Božo, tebi do rukow kładźemy tež naše swójske próstwy. Prosymy će, wusłyš nas. Božo, zwjedź zemrětych do wěčneho žiwjenja. Prosymy će, wusłyš nas. Tak so tebi dowěrjamy a će prosymy, kiž sy žiwy a kraluješ Bóh wěki na wěki. Amen. Modlmy so. Knježe naš Božo, žohnuj pólne płody, kotrež dźakliwje přinošamy. Poswjeć chlěb a wino za swjate łopor a daj, zo bychmy twój swjaty sakrament dóstawši płody přinjesli, kotrež zwostawaja do wěčneho žiwjenja. Wo to prosymy přez Chrystusa, našeho Knjeza. Knjez budź z wami. Pozběhńmy wutroby. Dźakujmy so Knjezej, našemu Bohu. Woprawdźe je hódne a sprawne, zdobne a spomožne, zo so ći stajnje a wšudźe dźakujemy, Knježe, swjaty Wótče, wšehomócny, wěčny Božo. Ty sy swět ze wšěmi jeho mocami do žiwjenja zwołał a změny časow postajił. Čłowjeka sy sebi podobneho stworił a jemu wšu wobdźiwajnu stwórbu přepodał, zo by jako twój pomocnik nade wšej twojej stwórbu knježił, wulkotnosće twojich skutkow dla će chwalił, přez Chrystusa, našeho Knjeza. Tebje njebjo a zemja, jandźeljo a arcyjandźeljo wuznawajo, wuchwaluja, njepřestajnje wyskajo. Sy swjaty, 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 naš Božo wójskow Knjez. Kaž jandźelow spěw znaty, tež naš so k tebi njes. Čiń, zo by cyrkej dźiwa, čiń z Božom słužiła. Njech twoja muka miła wšěch našich přewodźa. Haj, ty sy swjaty, wulki Božo, a sy wšitkim ludźom napřećo dobry. Dźakujemy so ći za to. Wosebje dźakujemy so ći za Jezusa Chrystusa. Wón je k nam přišoł, dokelž su so ludźo wo tebje dźělili a so mjez sobu njejsu hižo rozumili. Wón je nam wotewrěł swoje wuši a woči, zo bychmy wědźeli, ty naš Wótc a my wšitcy mjez sobu bratřa a sotry. Wón je nas nětko tu za jedne blido zhromadźił, zo bychmy činili, štož je wón činił. Tohodla smy chlěb a wino přihotowali a prosymy će, Wótče. Poswjeć tutej daraj, zo byštej nam byłoj ćěło a krej Jezusa Chrystusa. Jezus běše wječor do swojeje smjerće ze swojimi wučomnikami hromadźe, zo by z nimi jutrownu hosćinu swjećił. Wón je wzał chlěb, je so ći dźakował, Wótče, hle chlěb rozłamał, jón swojim wučomnikam dał a prajił: Wzmiće a jěsće wšitcy wot toho, to je moje ćěło, kotrež budźe za was podate. Potom je wzał keluch z winom, je so ći dźakował, je keluch swojim wučomnikam podał a prajił: Wzmiće a pijće wšitcy z njeho, to je keluch noweho a wěčneho zakonja. Moja krej, kotraž budźe za was a za mnohich přelata k wodawanju hrěchow. Potom praji: Čińće to na mnje spominajo. To je potajnstwo wěry. Hdyžkuli tutón chlěb jěmy a z kelucha pijemy, wozjewjamy, Knježe, twoju smjerć, Smy tu zhromadźeni, Wótče, a myslimy dźakownje na wšitko, štož je Jezus za nas činił. W tutym woporje, kotryž je nam dowěrił, swjećimy jeho smjerć a jeho zrowastanjenje. Ty sy jeho wopor přiwzał, přijmi tež to, štož my ći přinošamy. Hosanna, će chwalimy, hosanna, Božo naš. Hosanna, će chwalimy, hosanna, Božo naš. Jezus je swoje žiwjenje za nas dał. Wón je z mortwych stanył. Wón je mjez nami žiwy. Hosanna, će chwalimy, hosanna, Božo naš. Na kóncu časow wón přińdźe w krasnosći. Potom njebudźe hižo nuzy a nichtó njebudźe trjebać płakać a njebudźe zrudny. Hosanna, će chwalimy, hosanna, Božo naš. Wótče, ty sy nas na tutu hosćinu přeprosył. W Duchu Swjatym zhromadźeni dóstanjemy ćěło a krej Jezusa Chrystusa. Daj nam móc, zo bychmy byli tak žiwi, zo so tebi lubimy. Daj, zo so mjez sobu derje rozumimy a tež druhich rady zwjeselimy. Hromadźe z našim bamžom Franciskusom a našim biskopom Heinrichom će prosymy, njech smy jónu ze wšitkimi, kotřiž do tebje wěrja, na přeco pola tebje doma. Daj, zo bychmy swjatu Mariju a ze wšěmi swjatymi tebi bjez kónca chwału spěwali přez našeho Knjeza Jezusa Chrystusa. Přez njeho, z nim a w nim dawa so ći, Božo, wšehomócny Wótče, w jednosći Ducha Swjateho wša chwała, česć a hordoznosć wěki na wěki. Amen. Mjeztym zo ministrantaj kadnik won ponjesu, přińdu prošu dźěći doprědka a tworimy tu wulki kruh wokoło wołtarja k Wótře našej. Pójće wšitcy sem. Hač ke mni horje, pójće nalěwo, naprawo. Załožmy swoje ruce, ministranća tež, tak šěroko kaž ja. Tak. Hdźež je rum, tam słódźić. Wótče naš, kiž sy w njebjesach, swjeć so Twoje mjeno, přińdź Twoje kralestwo, stań so Twoja wola, kaž na njebju, tak na zemi. Wšědny chlěb naš daj nam dźens. Wodaj nam naše winy, jako my tež wodawamy swojim winikam. A njewjedź nas do spytowanja, ale wumóž nas wot złeho. Dźeržimy ruce šěroko rozpřestrěte. Wumóž nas, Knježe, wote wšeho złeho a daj mile pokoj našim dnjam. Smil so nad nami a pomhaj nam, zo bychmy wot hrěcha přeco swobodni a přede wšěm zamućenjom wěsći wočakowali zbóžnu nadźiju a přichad našeho Zbóžnika Jezusa Chrystusa. Přetož Twoje je kralestwo a móc a krasnosć na wěki. Amen. Knježe Jezuso, swojim japoštołam sy prajił: Pokoj wam zawostajam, swój pokoj wam dawam. Prosymy će, njehladaj na naše hrěchi, ale na wěru swojeje cyrkwje. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, kiž sy žiwy a kraluješ wěki na wěki. Pokoj Knjeza budź stajnje z wami. Něk běžće zas do ławki. Hlejće, Jehnjo Bože, kotrež zběra hrěchi swěta. Knježe, njejsym hódny, zo bych zastupił pod twoju třěchu, ale jeno praj słowo a wustrowi so moja duša. Ćěło Chrystusowe. Haj, něk my hišće wšitke dźěći hišće raz trjebamy, doprědka přińdź, prošu. Knjeni Roblowa w wašich rjadow je, trošku kedźbować a na nju hladać. Pójće horje, horje k wołtarjej. Haj, lubosć Božu trjebamy. A dźensa na domkowance smy my tež posolojo Božeje lubosće, z tym, zo dźak prajimy a zo na druhich myslimy, tež dźělimy. Něk hladajće na mnje, wobroćće so ke mni. Knjez budź z wami. Božo, dźensa smy so ći za lětuše Bože žnje dźakowali. Daruj nam jako płód tohole wopora wěčne dobra, kotrež zemja dać njemóže. Wo to prosymy přez Chrystusa, našeho Knjeza. Tak was požohnuj wšehomócny Bóh, Wótc a Syn a Duch Swjaty. Dźiće w pokoju.